lie mlana, kiu pei thawo nye sha ni kena, nona ti kam tsula ruksu kivu shis peni. Ami la funeral te, ami la mora jaga te, ami ghor manu kandi thakia jaga te, kiman jon ahi kene bohi ase, sob ke ami respect di rakhi ase. Ami kobole bishi bhabna thakise hoile bi ami nupongchin thakibo. Tate apni khan pa he ami ke maaf kuri dibi koina maaf mangi ase. Mota toh tai December mohina pa tai toh hodai gao bia hi thaki, sob manu jane. Enaka bohi kene treatment bi jabole para nai. Ami ghor te bi enaka tai la ama bi bimar thakise. Tai ama chari kene jabole napari kene tai bi gao te ena bia bia enaka he jaise. January date tu ami kobole napare. January date te tai ama pa bi uthi kene tai bacha ke, "Apni bimar ase, ami ke tu nabhabi dibi. Ami tu para tak apni khan pa he, apni bacha, apni khan pa dawai hodai di kene etu hi kha ase, ami karne eku mon dukh nokoribi. Apni gao bhal te thakile moi khan ke kun sabo?" koi kene tai ama pa he treatment tu tai pathai dise January. Tai ama tu January 26 night te tai laga saas khotom hoise. Tai ama ja bi tai dikha nai. Tai ama chari kene tai jai jaise. Tai treatment tu Dimapur, Guwahati jai jaise. Tai ama saas khotom hua time te bi tai ahibole para nai. Tai ama dikha nai. Tai ama chari kene 4 din, 3 din piche te 4 din hua time te ami tai logote jaise. Jai kene Dimapur te alop din bohise, re-check up ta aro pungji jaise. Enaka hoi kene February 10 tarik te Guwahati jai jaise, bacha khan bi tani kene enaka jaise. Enaka ja toh bohi bohi eku action nai. Enaka hoi kene ICU te three night enaka te loi jai dise. Etu piche te bacha moi khan bi ahibole bi dia nai. Din te 12 baji pa loi kene 1 time te he moi khan bi jai kene log pai thakise para pari. Ekjon he bohi kene ghonta bohibole napare. Minute hisab pa bacha khan bi jabo, ami bi jabo. Enaka para pari jai kene sai lobo. Samte 5 baji pa to 6 baji enai log pabole di ena thakise. To tai to hoile date 19 te moi khan ahise, ami ke discharge kuri dibi. Ami junu hoile bi ami Dimapur loi jai dibi. Ami ke gao bishi bia hoise koise tai. Dawai loile bi tai ke eku action nai. Dimapur loi jai dibi koise. To tai tu discharge laga khotom nohoa agote nurse khan ke, sa manu khan ke mati kene, ami ke chair ekta ani dibi, ami bahar te loi jai dibi. Tai ke feed kuri rakha bi nishina enaka hoi jai thakise, time to time. Enaka hoile bi time pongji kene apni ke ki ki tu mari kene ase, etu khan bi sa manu pai chari dibo. Etu piche te he etu jun nolabo de bahar te goi na ami rukhi thaki kene ami ke bi security khan pa bi khita nai etu time te ami bi bohibole dise. Aro tai pa bi ami ke apni na jai na bohibi. Ami chari kene jaise hoile apni mon dukh pabo ena koise ami ke. Enaka rukhi thaki kene tai khan kotha kuri ase, 6 baji kiman te pongjibo, etu time te he khotom kuri dibo na. Tan he kotha kuri ase, ami tu huni, imane huni loise ami. Eneka bohi kene 6 baji adha nisna te he khotom kuri di kene hospital pa eneka ulaise. Aman eneka loi kena aha to 1 baji adha olop par kuri kena ami ghor punchise. Ena punchi na bohise, sati khan bi bohise. Eneka bohise, tai khan bi bohi kena tai ke cha khilabi koise, cha khilai dise. Etu piche te tai hi koise, pray kuri dibi. Aman sob eke logote map manga pachi kuri kene aman pray kuribo koise. Three times aman eneka pray kurise. Etu piche te tai eku awaz bhal kotha, eku biya kotha nai. Eneka hoi kene bohi bohi kene tai, moi khan matia time te ami bhal hobo, eku nohoi. Ami olop homabo de dibi, ena koise tai. Hosa homabo niki koi kena ami bi choka jai jaise. Uthise, cha khai loi kena ami bi. Uthia time te kotha tu nai. Pani khila time te bi eneka hoi jaise. Eneka bohi bohi kena tai saas khotom hoi jaise. 4 baji na 4 baji olop par hoi kena eneka tai tu saas khotom eneka hoi jaise. Date 20 te jua kali. 20 morning te ama etu 1 baji adha par kuri kena punchise. Aro tai saas khotom hua toh 4 baji olop par hoi kena tai saas khotom hoise. Aro tai kineka loi anibo koine eman bhabana thakia time te aman laga Honorable Chief Minister Neiphiu Rio government tai khan pa hi coffin pokhi jabole chopper toh tai khan pa hi kiba kuri di kene, booking kuri di kene tai laga body toh coffin toh etu chopper pa hi punchai dise. Aro ami la PA khan aro party khan, bacha khan, aji morning hi tai khan bi dukh pai kene ena punchise. Aro bi party hisab te ami kobo. Ami party president pa loi kene yate Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.